Ndabaramukije bakunzi b'imbonesha kure Agaseke, nongera ndabifuriza n'umwaka mushasha wa 2023. Kaze mu kiganiro cacu bategabira uca kenge. Uyu munsi twabazaniye umutumire, akaba ari umukenyezi w'umuhumure, afise byinshi atuyagira, yongera akaburira urwaruka inyifato bogira baba abantu b'ubuntu, ndetse n'igihugu kizobizere. Murahawe ikaze, mutumire. Murakoze cyane kumpa ikaze. Ndabifuriza kandi umwaka mwiza w'2023. Ndabifuriza yuko mutera imbere mu bikorwa byanyu. Kasaba umutumire wacu atwidondore, dushobore kumenya mbega ninde, atubwire umwidondoro wiwe. Nitwa Madamu Nyamukeba Goderiva, nkaba mvuka muri komine Bugarama, mu ntara ya Muramvya, umusozi Mpehe. Nkaba mfise imyaka 72, nkaba nagize amashuri make cyane, sinize byinshi. Amashuri mato mato nayize aho bita école primaire ya Notre Dame, hepfo ya paroisse Saint Michel. Hanyuma amashuri yisumbuye nayo nize école ménagère yarabwa n'ababikira bera, hajya hepfo ya Saint Michel nyene. Nahize imyaka 3. Hanyuma mu nyuma y'imyaka 3 nize, naciye ngira amashuri ya cours du soir hajya ahantu hitwa Athénée primaire. Ku mugoroba 17h baca batangura kwigisha. Naciye ngenda mu bya administration, secrétariat, yego. Hanyuma maze umwaka nca ndaronka akazi. Naciye ngenda gukora ikibazo. Hambere aho ntitwagorwa kuno kuronka akazi. Eka naho uwo mwaka nuko naciye nja mu kwiga ivyo bindi. Hanyuma bambe ndakora imyaka 2. Iyo myaka 2 iheze, Wakorera hehe? Nakorera muri ambassade de France, muri bureau ya conseil culturel, muri mission de coopération. Hanyuma nja ndahamara imyaka 2. Ndahamaze imyaka 2, baca barandungika muri stage mu France, ndamarayo umwaka. Hanyuma maze umwaka nca ndagaruka, baca bashira muri ntuzeye mu gisata citwa Centre culturel français. Ndahakora, ndahamara imyaka 40. Nagize mariage maze imyaka 2 nkora aho muri ambassade de France. Naciye ngira mariage n'umuntu yitwa Daniel Nyamukeba. Yari professeur muri kaminuza, mugabo yari yitavye Imana. Yitavye Imana tugiye dushikana imyaka 20 tubana. Yego, hasigira abana batandatu, abahungu babiri n'abakobwa bane. Ubu barakuze, bari mu zabo. Hama nkaba mfise n'abuzukuru 17. Barampaye abuzukuru. Ngira nibyo. Uratubwiye yuko wari wubatse, umufasha amaze kwitaba Imana. Mbega ubuzima bwakurikiye gute? Mwabyifashemo gute? Mwavyakiriye gute? Mu ntango byaragoranye, ko kubona umufasha wagiye akagenda abana bakiri bato, ntibari bwakure, byaragoranye gatoyi. Mugabo nategerezwa kwigumya kugira ngo abana nabo bareme, kuko iyo nja mu byo kwihebura, abana nabo bari guca bihebura, bagaca nyine basanzara. Barankundiye, turarirana, barandera nabo, nanje ndabarera, yego. Hanyuma biragenda neza. Watubwiye yuko wamaze imyaka 40 uri gukorera muri Centre Culturel Français. Mbega ni kiki coba carafashije mu mabanga mwari mujejwe muri ako kazi? Mwavyitwaramo gute? Murazi gukorera abantu bera nawe wirabura, ntugire ngo biroroshe. Ntibyoroshe na gatoyi. Mu ntango byaragorana, kuko uko imyaka 2 cyangwa 3 iheze, nahindura abashefu. Uwo naba mfise siwe, ntiyaba mfise imico nk'iy'uwundi wabonye. Uri umu secrétaire de direction rero, ntugire ngo vyari vyoroshe. Nategezwa kubanza nkabanza ngaca bugufi, nkabanza nkamwiga, kuko nari nkiri muto. Murazi abantu bakiri bato intambamyi bagira. Izo ntambamyi zose zaraba, hari nizo navuze niki, ubwo byose nategerezwa guca bugufi, nkakwiga, hanyuma maze kukumenya nkaca menya ukuntu dukorana. Kungene mukorana. Ngaca bugufi, nkagerageza kugira ubugamburutsi. No gukora ubishyize ku mutima. Ngakora ndabishyize ku mutima, ngakunda akazi. Hanyuma ibindi nabyo ukoze neza, nta ngorane zahaba. Biratuma ubandanya uko nyene mwumvikana. Twumvikana. Yego. Yego. Imyaka 40 ni myinshi uri ku kazi kandi nyene, kandi mu bantu mudasangiye imico, mudasangiye ururimi. Intambamyi mwahura nazo zari zahe? Mwazitorera inyishu gute? Uyu munsi hari aho umushefu yaza yarunguye, kumbure muhira bitameze neza, yasinze n'umukenyezi wiwe, yashika ku kazi ukaca usanga umengo mwagwanye we mutararanye. Wewe uritegereza. Ugasanga bizanye intambamyi ku kazi. Bica biba intambamyi, muca wirwa wumva umengo hari ingorane. Hanyuma wicishe bugufi, ukagerageza kumushirira ahashize, apana ahashize byose, mugabo ukagerageza guca bugufi, tugaheza tugakorana neza. Imyaka ishika 40 uri gukora akazi muri Centre Culturel Français. Mbega none umaze kukavamwo ukaja mu kibano, kubera imyaka kumburengirana itegeko ry'igihugu, mu kibano mubanye gute n'abandi? Byifashe gute? Mu kibano tubanye neza cane. Yego, tubanye neza cane. Kenshi turagira ikintu kiduhuza. Yego, murazi, umwe wese aba yagiye mu buzi busanzwe, ntimuronke umwanya munini wo kugira ngo mubonane n'ababanyi. Ariko twaragize ikintu duhurizako: rimwe mu kwezi turahura mu gisabisho. Mukabonana. Tugahura mu gisabisho, amazu akaza araramukirwa, ababanyi bakaza bararamukirwa, tugahura. Mbere ikinezera uwo mubano wacu nuko duhura tudasangiye ukwemera. Harimo Abakatolika, harimo Abapantekoti, harimo bose duhurira hamwe kandi tugasangira igisabisho kandi tugahuza. Ico kintu rero, umubano wacu rero turafise ikintu kiduhimbara cane, kuko hari iyindi mibano usanga batagiye ngo hari Abakatolika gusa canke ngo hari yego. Umubano hariho n'uwundi mubanyi w'Umupantekote yahora agira umubano, hakaza Abapantekote gusa, akaza kudutumira, twaragenda ko twabona ko twemera Imana imwe. Urumva iyo Mana imwe ntidutandukanya, tugahura. Rero umubano wacu turawukunda cyane. Umeze neza. Umeze neza, turahura. Umwe amenya ingorane uwundi afise, nuko muza murahura. Hari ikintu kibaye, hari ikintu Murakimenya. kibaye turakimenya, ugize ingorane turarabana. Twaragize n'agakese d'entraide, hagize ubushikirwa n'ikintu tugaheza tukaja gusuhuzanya. Ababanyi bacu bameze neza cane kandi tubana neza. Mbega wewe nk'umukenyezi w'umuhumure, ni nk'izihe ntambamyi abahumure bahura nazo zoba zihari? K'umukenyezi w'umuhumure, ziraba nko kubura umushinga ntahe ukiri mutoyi. Ni intambamyi, ukiyumvira ingene uzorera aba bana. Mugabo vyose, nkuko nabivuze kare, utihebuye vyose bigenda neza. Nk'abana bakiri batoyi, narabahamagara tukaganira, tugakura tuyaga. Hagize utoroka ngo agiye ku mupira atavuze, tukaca dukoranya inama, tukamuraba ari hari, tuti. Tubariye iyo wagiye byagenze gute? Jewe ko mpora ngenda ndababwiye iyo ngiye, wewe ni kuko utatubwira, utubarira nahandi natwe nanje nzohora ngenda ntababwiye. Buke buke ukengenga, kubera ko ukaze ukariye umwana akiri mutoyi aca yihebura, cane cane yarabuze nk'umuvyeyi. Ugeze mu busaza ntibakwibuka. Oya, cane cane nk'abahungu, nka papa wabo acitaba Imana, warasanga twicaye turi abakobwa 4, mfise abakobwa 4 n'abahungu 2. Yinjiye agasanga twicaye turi abakobwa 5, umva bashiki wiwe ndaje wa gatanu, aho ko murumuna wabo yaramurusha imyaka, yariko arikinira utuntu mu cumba canke ariko arisomera igitabo, akaza akaraba, aca asohoka. Papa wiwe agihwera yaragize ikintu c'iki réaction nk'ico oye, ko yabona ko umugabo bahora bari kumwe wundi atari hari. Atari hari. Tukamureka, hanyuma haheze nk'umwanya mushiki wiwe bakurikirana agaca asohoka kuraba kw'irembo, kuraba aho yoba ari, agaca asanga ahagararanye n'umwana w'umubanyi iruhande. Hanyuma agaca avuga ngo twariko turakurondera, kugira buke buke agaca agaruka, bigaca bihera buhoro buhoro. Okay, bagakuru biyegereza. Ego. Ego. Mbega nk'umuhumure ushikana imyaka 72, ni igiki coba carakubabaje, haba muri kahise canke mu buzima bwawe? Wacakiriye gute? Twakuze mu bavyeyi batwigisha gukunda abantu bose. Jewe ibintu vy'amacakubiri vyo kumenya ngo Umuhutu n'Umututsi, je navyumvise nkura nkuze ngana gutya. Muhira iwacu ntavyo nari nigere numva na gatoya. Haza abantu benshi muhira iwacu, ntiwamenya wamenya ko ari umwana nkawe, aturuka kwa naka ku musozi runaka, ahantu babaye. Mugabo ivyo vy'amacakubiri ndagiye kuvyumva ntevye. Ico kintu rero carambabaje cane. Carambabaje kuko Abarundi turahiriwe cane, dufise ururimi rumwe, n'imico imwe. N'imico imwe, dufungura bimwe, hanyuma hakaca hazamwo ibintu rero bidutandukanya. Rero ico kintu carambabaje mu buzima. Heureusement ko ntabibonye muhira iwacu, nagiye kubibona naratevye nkuze. Heureusement d'ailleurs, kubera ko umuntu ntaheza ngo abije ko cane canke avyemere ko ivyo bintu bibaho, ko umuntu ashobora kwankana n'uwundi kubera ngo iki, ngo iki, ngo iki. Ntibasangiye ubwoko. Gushika n'ubu ngana gutya sindagitegera. Maze kubibona nkavyumva, urabona ndakuze, n'ubundi sindabitegera, ntavyo ntegera. Okay. Dusubiye inyuma gatoyi, watubwiye ko hageze igihe urajabuka igihugu ugenda muri France. Mbega hari igihe benshi usanga bagiye bakagaruka imico yahindutse, ururimi batakicibuka, ururimi rw'Ikirundi. Mbega wewe vyagenze gute? Wavyifashemo gute? Sinovuga ko nagiye ndi muto cane, nagiye mfise imyaka 22, mpejeje kugira ubugeni. Nagize ubugeni, hanyuma haheze amezi 2 umushinga ntaragenda kubera yarungitswe n'aho akora. Je nanje ndamuhambya haheze amezi 2. Si ukuvuga yuko twaciye twibagira akaranga k'Abarundi. Ndi mu Bufaransa, mugabo ndi Umurundikazi. Bivuga yuko naho mw'ishuri twahura, twahura twigana n'abakuze nkanje, canke warasanga harimwo nk'abakiri bato nka wewe, eh? Barambaza ibibazo byinshi. Ni kubera ko utimakiya, ni kubera ko utamwa ingohe, ni kubera iki, ni kubera iki. Je nkababwira, je muhira ntibigeze babinyigisha, nakuze batabinyigisha. Mugabo nkabasigurira yuko mfise abo tuvukana bimakiya, kandi bamwe n'ingohe. Mugabo jewe ntigeze ndabikunda. Kugira ukurikize imico n'akaranga k'Uburundi. Yego, urumva rero umuntu wese agira ikintu akunda, urumva. Hanyuma urumva twarabayeho muri ubwo buzima, waraca kwibarabara ugasanga umuntu yambaye impuzu ngufiya, ukamworohereza kuko nibyo akunda, ukarengana nawe ukarengana, bakubona wambaye birebire bakakuraba, nawe ukarengana, ukubahiriza ico umuntu wese akunda. Yego. Ku bwawe nk'umuntu w'umuhumure, ni igiki ubona coteza imbere igihugu nko muri iki gihe usanga kumburengera kera n'ubu siko byari bimeze, ibintu bigenda birahinduka? Ku bwawe ni igiki cokorwa kugira igihugu kibandanye gitera imbere? Aho hambere aho akazi barakaronka bitagoranye, kubera abantu benshi wize wa kane waca wigira kurima, cyangwa ugaca ugenda kugira kudandaza inzoga z'impeke, inzoga z'inzagwa. Waramuka rero yize, yararonka akazi katamugoye. Ka leta. Kubera si benshi birukira kwiga. Ubu rero urabona yuko higa abana benshi, urabona ko bafise akanyota ko kwiga. Barafise akanyota ko kwiga, kandi ni vyiza cane. Soif du savoir, donc urumva ni ikintu ciza cane kugira kurondera, kwiyumvira, gukoresha ubwenge Imana yaduhaye. Nutumirira urwaruka kugira umwete, naho wowe ufise akazi ukora, mugabo bakaja mu mashirahamwe bakarondera kugira ngo imiryango yabo itere imbere, bakitunganiriza imigambi, imiryango yabo igatera imbere kandi n'Uburundi bugatera imbere. Ego, nabatumirira kuja mu mashirahamwe no mu migambi, bakagira imigambi, bagakorana n'abandi, bagakorera hamwe n'abandi, niho urukundo rwo kongerekana mu bavukanyi, mu bantu, bakoreye hamwe bo urukundo rwo kongerekana. Mbega uriko wihweza indero y'aho hambere, urwaruka rw'aho hambere canke urwaruka rwa none, indero yifashe gute? Biboneka ko indero ya kera atari ko imeze ubu. Mbega ni igiki umubona cahindutse? Yaba urwaruka rwo hambere aho, yaba urwaruka rw'uno munsi aho tugeze, abana mu myaka imwe imwe baguma bayuba. Eh? Yego. Jewe nahora mbona wanashaka twebwe ntitwaba ruguru, mugabo mu buruhuko twaraduga mu ma vacances. Wabona umwana wa ruguru waramurondera ukamubura, yibereye ku gitumbutumbu ku musozi, ariko aruruka, ukamurondera wamutumye kuvoma ukamubura iyo yagiye. Ariko arayuba. Ubu nawe Abo nabo bafise ama réseaux sociaux. Abasamaza. Abasamaza, amateleviziyo, mugabo vyose nibaza ko nohamagarira abavyeyi, uruhara rwose ruri ku muvyeyi. Je narigeze kuja je nta bana batoyi ngifise, mpora mbona abuzukuru, abavyeyi bavuga ati hagati mu ndwi kirazira kugurura televiziyo, televiziyo bayugurura ku wa gatandatu batagiye ku ishuri. Urumva bica biba akamenyero. Bitavuga yuko umwana atareka kuyuba, acunga umuvyeyi, akamucunga atahari, ukaza ubona televiziyo iragera yuguruye. Urumva nica yubisha, nica afise ayubisha, canke agafata telefone. Abana barafise imyaka yo kuyuba, yaba ba kera yaba bubu. Nuko batayubisha bimwe, mugabo ivyo vyose uruhara ni ku muvyeyi. Umuvyeyi si ugutinya umwana, umwana ushaka kumurera uramwereka akarorero. Hari imyaka batagamburuka, hari n'iyindi myaka bagamburuka, kandi bamaze kugera haruguru baravuga ati. Nk'ubu je mfise abana bakuze, barambwira ati: "Urazi ingene wari utubwira kera, ni nayo ntivyakugiriye akamaro." Donc urumva uruhara ruri ku bavyeyi. Umuvyeyi niwe arera umwana, uko umurera buke buke, mwumvikana, ukamubwira n'umugenzi washaka, ntunamukarire, ukamurera muyaga, umwereka ko umukunda. Kumukariye arashobora gufata iyindi ntumbero. Umugira umugenzi, hanyuma ukamusigurira, araheza akabyumva, aragira imyaka yo kumva, yego. Reka nshimire umutumire wacu Goderive yashoboye kwitaba ubutumire bwacu. Twizera ko nitwongera kumukenera tukamutuma ko azotwitaba. Ndabakengurukiye cyane nanje kuba mwantumiye, yego. Hanyuma aho muzoshakira hose nzobitaba. Nkaba ndabakengurukiye, nkaba siwe kwirufuriza umwaka mwiza. Murakoze. Dushime nawe ko badukurikirana kumbonesha kure Agaseke. Ikiganiro Bategabira Uca Kenge kigarukiye ngaha, naho butaha.